Oras musay akadongan pajupang musahita di parsaoran ingul siganupari marhite media sosialon idok tu hatta Jesus Roma hamu tuau hamu akan aluja jalana sorat asa hupasona kamu di Tuhan Yesus do hasonangata margugu mahita jalamar lasiroha manguduti nguluta dohot mangulahon ulauta di bagasan sadarion. Songonon pandok di Tuhan Yesus Roma tuau Roma tuau hamu akan aloja hamu akan asorat hupasonang pehamu hupasonang pehamu Roma tuau Roma tuau hamu akan aloja hamu akan asorat hupasonang pehamu hupasonang pehamu lambok doau kaku neang dopor sanonmu marguru matuahu asa sonang tondimu lambok doau kaku neang dopor sanonmu marguru matuau asa sonang tondimu totong nang rodoau tuhoale Tuhan aun aloja aun asorat totong malungu tuna sonang di lambungmu asa tutu sonang matondiki molo tartutu kau Tuhan didalani sai pargogoi uhut urupi potong patau mau nama morsan au gambu asa tutu sonang matondiki songonon pandok di Tuhan Yesus Roma tuau Roma tuau hamu akan aloja hamu akan asorat hupasonang pehamu hupasonang pehamu amin